Sebab gapo di antaro sebab ore tino masuk nerako banyok?" Sahabat tanyo Rasulullah, "Ya Rasulullah, sebab apo buleh ore tino masuk mengoyak atau masuk nerako banyok? Hok mu tengok dale nerako male Isra Mi'raj." Tuhe gambar ke Nabi kito. Ore tino lebih banyok daripado ore jate lagi masuk nerako. Mako Nabi pun royak bilo sahabat tanyo. Nabi isyarat duo perkaro, al-famu wal faraj. Nabi kato sebab mulut dan sebab kemaluan ore tino. Duo perkaro ni besar sekali. Satu sebab mulut masuk nerako. Ha, pah kito cek tengok sendirilah. Tabiat ore tino gapo namo, kok dale kapung demo, cek dale kapung demo yo. Hok duk duo tigo ore atah gere ko, duk atah rumoh ko. Dak ado, buleh duo ore ko, tigo ore ko, limo ore ko, tak dok gapo doh lah. Malah nyamba tu bunyi ya. Nyamba pulok. Kama duk zikir doh, pakat duk beroyak cerito. Mu royak ha tu, ku royak ha ning. Ado belako mu naik atah kepalo dio tu, ku naik atah kepalo dio ning. Tak dok muko lain. Ha, ni nyato sekali nok royak tu. Yang keduo Nabi kato wal faraj, kerano kemaluan. Ore tino yang keduo kemaluan, kemaluan, kemaluan. Banyok mano ore tino hok berzina, banyok mano? Banyok mano ore tino jadi karaoke, banyok mano? Ore Melayu kito jadi karaoke, ore Islam. Banyok mano ore Melayu kito duk berzina, duk jadi pelacur, banyok mano? Duk jua tubuh lah terosak, banyok mano? Anok Melayu, buke ore Chiang Mai, Chiang Rai dok lo ni. Ha ni hari ni nok royak. Berzina lah. Hok tu utamo sekali. 2 hari lepah ore royak kat ambo. Ore royak kat ambo. Nok royak tu maso mudo dio duk dale karaoke. Duk sekali ngan puak tu lah. Puak ngan Chiang Mai, Chiang Rai tu. Ore Melayu. Bo tuo ni tak dok nok wak amal ibadat. Duk tahu ke namo, yak selok tabo. Tuo doh. Tuo doh. Duk nok tengok tarota, tak dok nok berzikir, tuo, tuo nok mati je doh. Tengok tabiat. Jadi supo tu Tuhe teri doh hati. Tuhe katuk mato hati tokse doh. Tengok. Koh mudo-mudo dio jadi pelacur. Tidok jadi pelacur. Duk jua daging toh. Nok royak tu. Ha ni nok royak. Bo tuo ni tokse doh lah. Tak dok pecoh liu dengan ugamo. Tokse denga langsung. Tokse duk. Duk tak tahu gapo namo. Ha, hari ni nok royak tu. Teruk, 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 teruk royak tu. Ha ni nok royak tu. Ha ni ore jago lidoh. Sapo dio jago lidoh, mako ore ning syurgo duk rindu-rindu ke dio. Jagolah puak kito, jago puak kito. Neh. Dio kito ngaji doh, tahu doh ni, kito keno slow, slow, ko slow, ko slow, ko slow lah. Ha, ko brek, ko brek, ko brek, ko brek. We tu gear, gear 4 tinggal gear 3, gear 3 tinggal gear 2, gear 2 tinggal gear 1. Bo gear 1 tinggal gear free, re. Ha, tu nok royak tu, tak dok doh. Ha ni buku jago muluk. Muluk jugok bawok tue gi syurgo muluk. Ore rajin berzikir. Sahabat-sahabat Nabi basoh muluk dio, tak kering muluk dio, basoh semuo. Basoh ngan zikir. Muluk dio pok-pek, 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 pok-pek ngan zikir. Ha, ni ingat molek lah jago muluk. Kerano Nabi pun duk pesan, Nabi kato, "Man kasura kalamuhu kasura saqtuhu." Sapo dio kecek banyok, mako saloh lah banyok. "Wa man kasura kalamuhu kasurat zunubuhu." Sapo dio kecek banyok, mako saloh lah banyok. Nah, "Wa man kasura kalamuhu kasura saqtuhu. Wa man kasura saqtuhu kasurat zunubuhu." Sapo dio kecek banyok, saloh lah banyok. Sapo dio saloh banyok, mako doso lah banyok. "Wa man kasurat zunubuhu fannarul aula bih." Sapo dio doso banyok sebab dio kecek banyok, mako api nerako lah utamonyo. Tu Nabi kato sendiri. Nabi kato api nerako lah รับผิดชอบ. Aula. Ha, ni ingat molek buku muluk, buku muluk. Jagolah, jagolah muluk.